Chez ce cheval, on suspecte des problèmes respiratoires. C'est une jument de haie de steeplechase qui présente du bruit respiratoire au travail depuis quelques temps avec une gêne. On l'a examiné sur le tapis roulant pour voir si on avait des éléments d'explication. Le but là, du tapis, c'est de reproduire l'effort et de pouvoir mettre un endoscope de façon simultanée pour observer la gorge au moment même où le cheval travaille à pleine vitesse. À l'effort, on a pu confirmer qu'effectivement, il y a un effondrement complet de son cartilage gauche et qui occasionne une obstruction respiratoire et du coup une intolérance à l'effort. Alors le futur pour cette jument, c'est une chirurgie peut-être? Soit elle arrête sa carrière, soit il faut effectivement intervenir, opérer pour fixer en ouverture et éventuellement réinnerver ce muscle déficient et permettre l'ouverture du cartilage de façon adéquate. Alors pour conclure Valérie, ce problème peut survenir chez tous les chevaux de sport, dans toutes les disciplines? Oui et non, ça peut survenir sur une grande variété de chevaux. Sur des chevaux de course, on en voit effectivement, presque un petit peu plus souvent sur des chevaux de selle qui sont de plus grande taille. C'est très influencé par la taille du cheval. Plus la taille du cheval est importante, plus la prévalence du cornage va être importante. Merci Valérie.